Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? Robi Alom ar Jafor Alom, oinno bái boin ókkol beggún gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, gom así. Tóile aijja saiyum de añára yián turiya. Make sentences. Sentence ókkol bano. Like this, inor dhoilla. Inor dhoilla hoódde, er duwa banai diyé diya. Inor dhoilla sentence unore bano. About the picture below. Lamar sóbiganor babute. About mani babute, lamar sóbi ekkán diyé diya. E sóbiganor babute sentence un bano inor dhoilla gorí. Tóile age añárattú iín fora foribó ya. You may use, tuñí sailé estemal gorí faribá. You may mani tui faribí, tui soódde óile faribí hotá ar ya. You may use, tuñí faribá estemal gorí. Any of these words, e word or bútottu honó word, zibá mone hoó íba estemal gorí faribá. Ar matta hoódde, you may use, tuñí estemal gorí faribá, some more than once, inottú ar oinno bicí word. Word iín baade tuáñttú zana asé dé óile oinno baár mikkáttú word ókkol aní tuñí estemal gorí faribá hoódde. Tóile ki word iín ki, word tú aró word iín fori sai na. Old mani burá, small mani cóñço, baade asé brave hoódde baháduror hoódde eriya. Fast hoódde toratori, long hoódde lamba, big hoódde dhoóñr. Baade yiántu asé clean hoódde foriskar, baade aró word iín tó faiyá. Yiántu asé baade hoçé giyé. Greedy hoódde lalsíwala, cold hoódde thánda, happy hoódde kúci, heavy hoódde bor, short hoódde baçí, tall hoódde lamba, ugly hoódde fédera, strong hoódde mozbut, wet hoódde biza. Tóile man mani manúic, balloon hoódde fodona, skirt hoilé maiyafuaindór skirt eriya. Fireman hoódde oinno báiya manúic, boy hoódde morotfua, car hoódde car. Kintu buzón no, man hoódde manúic, soldier hoódde fous eriya, sorkari military. Nurse hoódde nurse, zibá hácfatalor mazé ham goré zibáre hoódde. Jog mani jog. Workman hoódde hammo manúic, hole hoódde hana. Kitten hoódde bilaisso. Face hoódde cehera, ice hoódde borof. Tóile hoó diye, ere prai 15 wá diye ya. Tóile ibá loi eggúa ibá loi banai saiya. The man is very old. Manúiccúa bicí burá. Ar number 2 gúa asé diya, ibá loi banai diya. The balloon is very small. Fodona uwá bicí gura. Tóile yá tuáñra hátar mazé number 3 lekíba endilla gorí yá. 3 nombor lekíyore skirt to. The skirt is very dirty otóba very ugly. The skirt is very ugly. Skirt tán bicí fédera. Fireman gúa asé de, fireman. Ar eggúa lekíba number 4 lekíyore. The fireman is very brave. The fireman is very brave. Ibá loi bazi diya. Oinnor manúiccúa bicí bahádur. Ar ibá lekíba. 5 nombor no ibá lekíba. Ibá lekíyore, the boy is very happy. Fua bicí kúcir mazé. Ar 6 nombor lekíba, the car is very clean. Car gán bicí saf. Man eggúa asé ya. 7 nombor lekíyore, the man is very tall. Manúiccúa bicí lamba. Soldier eggúa asé diya. Ibá lekíba, the soldier is very strong. Indi banai diba deriya. Ar 9 nombor lekíyore, the nurse is very cold. Nurse bicí thánda. Jog eggúa diye wa. The jog is, word gúa, the jog is very wet. Jog bicí biza. Endilla giya 11 nombor lekíba, workman diya. The workman is very strong. Hammo manúiccúa bicí mozbut. The hole is tall. Hana uwá bicí lamba. The kitten is very small. Bilaisso uwá bicí gura. The face is very ugly. Mukkán bicí fédera. The ice is very cold. Borof fán bicí thánda. Ebábe lekíba deriya, buijjó né? Mani entú eggúa word loiba, untú lamat sóbittú eggúa loiba. Tóile the yó lekí diba, very gán lekí diba. Is ó to leká foribó. Tin gorí milai diba deriya, buijjó né? Ere duwa gorí din gorí lekí de hoódde ya. Toi acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.